Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 14 seh ku bas tanggal 20 Juli tahun 2024. Alu bahan ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh ku bas ayat 35, Bage pe tema si enggo isikapken man banta, mejingkat erdahin guna nampati. Tulisan kecil jenda erguna man kalak si deban arah usaha, dana. Kekelengen i Tuhan, ioge kami i jenda man banta kerna bahan ogenta, Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 32 seh ku bas ayat 35. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata, dingen ku bas kata lias ateNa si ngasup mpegegehi kam, dingen mereken pasu-pasu man bandu. E me pasu-pasu nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si kataken Tuhan Jesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Kekelengen i Tuhan, sue ras temata enda mejingkat erdahin guna nampati. Jadi, arah bahan renungenta enda, Rasul Paulus enggo iberekenna sada contoh, sada teladan, nandangi kita. Maka i ja Rasul Paulus i tengah-tengah pelayanenna, ia memang mejingkat erdahin. Jadi, dia tidak menjadi beban bagi jemaat yang dia layani. Enda pe mpersingeti kang man banta kemahen Tuhan, mari dage kita mejingkat kita i bas ndahiken dahinta. Sebabna, adi mejingkat kita, adi tutus kita, pasti sidat ulihna. Tidak mungkinlah jemaat itu tidak peduli dengan kita, adi enggo idahna kita tutus, idahna kita mejingkat i bas ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah kegeluhenta. Sabna kami sendiri pe igejapken kami, mulai ndube calon vikaris, vikaris, enggo pandita, seh sampe genduari, i japa pe itamaken Tuhan, subuk i bas kota, semi kota, bage tamakenna i kuta, Tuhan itu selalu memelihara bage. Janah Tuhan itu pasti selalu mengirimkan orang-orang tertentu untuk memperhatikan dan memperdulikan kita. Bahkan, terkadang orang yang tidak kita kenal pun bisa menolong kita, bisa nampati kita, bisa mendukung pelayanenta bage. Jadi, em pentingna kita mejingkat erdahin enda. Jadi, Rasul Paulus enggo siidah ndai teladan si berekenna. Ia memang mejingkat erdahin, lit talentana, janah e ipakekenna labo guna dirina ngenca guna nampati. Jadi, man banta pe kemahen Tuhan, adi lit talenta i bas kita, mari dage sipakeken talentata enda alu erguna, labo arah talentata enda guna memuaskan dirinta, mpesenang dirinta, Tapi arah talentata enda banci min kita erguna, banci min kita nampati jelma si deban. Sabap nampati enda labo saja materi. Adi lit kin memang talentata perkunjungen rumah tangga, sikunjungi rumah tangga perpulungenta. Enda pe enggo nampati ia, sabap engkai? Mungkin ketika kita perkunjungen rumah tangga, banci ia curhat. Banci ras-ras kita ertoto, i je kerna pergumulenna. Janah adi lit talentata, mungkin di bagian konseling pastoral, banci ka silayani jemaat-jemaat kita yang bergumul, bahkan di luar GBKP pun bisa kita layani, di luar orang Kristen pun bisa kita layani, kalau orang memanggil kita untuk banci nampati ia i bas perbebenna. Janah pe, adi lit talenta i bas kita, mari dage kita i bas makeken talentata enda. Ula kita mengharapken uang, ula mis kita mengharapken balasen arah manusia, sabap engkai Dibata labo pernah Ia mengabaikan apa yang kita lakukan. Tuhan itu selalu melihat apa yang kita lakukan. E maka, i bas dahin-dahin si mehuli, dahin si tutus, sidahiken kita, adi mejingkat kita. Percayalah, lit kariban Tuhan carana, guna membalas apa yang kita lakukan itu. E maka, jenda pe tulisan kecil erguna man kalak si deban arah usaha dana me bage. Jadi, bahan dage arah kai si ialoken kita, arah rejekita, arah kesehatenta, arah pemetehta, arah talentata. Enda banci pe erguna man jelma si deban. Jadi, lit kari jenda penungkunen diskusi nina, turikenlah gambaren kalak si mejingkat erdahin rikutken Kata Dibata si pernah idahndu si arah pendahinna ngasup ia nampati kalak si deban. Jadi, labo perlu sinen lebe sekelilingta, kitalah gina lebe, ah. I bas kai nge kita enda enggo mejingkat erdahin, janah, enda pe ngasup kita nampati kalak si deban. Jadi bagi kata kami perlebe ndai maka nampati enda labo secara materi saja. Kekelengen ni Tuhan, kebetulan kami memang orang pastoral konseling bagi. Jadi, lit nge piga-piga, labo kalak Kristen si ilayani kami. I bas pelayanan kami pe Lampung Tengah enda, Labo kalak GBKP ngenca si mindo dukungan i bas pelayanan konseling pastoral. Kita tidak mengharapkan apa-apa, tapi i bas ia enggo silayani, enggo sidampingi, itandaisa Dibata e. Bagenda ternyata Dibata e, engkelengi kalak si paksana kesusahen bage. Sabna, i jenda ka, pelayanan kami i jenda amin gia sitik, perpulungenta, tapi na, ada selalu cara Tuhan untuk memperhatiken bage si penting kita mejingkat. Ula kari sakit pe, jematta labo sidahi mis, labo kita meter, mediate bage. Atur amin, berdukacita jemaat e, pedas kita mediate. I bas ia sakit, i bas lit perbebenna, gelah ola kari lari ia ku bas dibata-dibata si deban asum lit perbebenna, sabap engkai? Kita tidak peduli dengan dia. Si igejapken kami, genduari i jenda pelayanan i daerah Lampung Tengah enda. Bahkan terkadang, banyak dari luar kota. Kita video call, kita nelpon ia, cerita, "Enda perbebenku, Pendeta." Lit ka nge si la Kristen pe. Tapi kenapa? Kenapa dia mau kita layani? Kenapa mau dia kita doakan? Kenapa mau dia cerita sama kita? Mungkin igejapkenna pasu-pasu Dibata e, kekelengen Dibata e arah kai si ilakoken kita enda. Sebagai contoh, nge enda itarik kami ku bas diri kami. Ertina, lit ibereken Tuhan talenta. Mungkin ada orang si rusur ilayani kami e me pelayanan pelepasan si terikat kuasa kegelapen. Jadi, labo kalak GBKP ngenca, labo si tandai, labo kalak Karo ngenca bage. Tapi i bas enda banci ibereken nandangi kalak-kalak si membutuhken isampati ia. Ternyata si la kari terpikirken, ibereken Dibata ulihna arah kai si ilayani e bage. Jadi, kami lebe pribadi, si banci ilakoken kami e me, ketika ada orang memiliki pergumulan, banci ia cerita, bisa mendengar. Sabap adi curhat ia labo mesti kita mereken jalan keluar. Tidak, tapi ketika kita mendengar persoalanna pe, ketika sibegiken ia nuri-nuri pe, Enda pe situhuna enggo jadi tambar nandangi ia. Sigejapken kami selama enda. Kenapa? Karena ketika kita mendengarkan dia cerita, katakenna, "Tersampat kal aku, kam sudah mendengarkan aku bercerita," bage. Jadi, adina kami pribadi, e lebe si banci ilakoken kami. Kita uga ka si ngaloken Kata Dibata enda. I bas biak si kai nge enda kita mejingkat erdahin, janah pendahinta enda pe ngasup nampati kalak si deban. Mungkin saja mejingkat kita erdahin sehingga mbue usahata banci ka sipekerjaken jelma i bas usahanta e, tapi harus juga kita hargai orang yang bekerja di tempat kita berusaha itu, gitu. Labo banci ate-ateta si erdahinta pe, labo berarti harus kita kasar ate-ateta ngerana man bana, tidak, tapi harus ka nge sihargai. Mungkin i bas kejingkatenta erdahin, kita mungkin selaku petani, mejingkat kita erdahin, mejile pertua sinuan-sinuanta, kena ka ergana, ertina memuaskanlah bage. Jadi, i bas mbue mungkin hasil jumata enda, banci ka kita nampati keluargata si membutuhken, banci ka kita nampati perpulungenta si kegeluhenna susah. Tapi di kami nde secara pribadi, kami memang la banci, ertina, la kami ngasup nampati secara materi, tapi paling tidak, Ketika ada orang bergumul, bisa dilayani lewat doa, lewat konseling pastoral nandangi ia. Bage pe, la terjeng-jeng ngenca. Ola kari kita pe selaku hamba Tuhan ngalo ngenca ateta rusur bage, tapi kita tidak mau memberi. Nen kali ka nge perpulungen e memang dia benar-benar membutuhkan. Jadi, mari dage kita selaku hamba Tuhan pe, belajarlah untuk memberi, ola kari ngalo ngenca ateta lalap. Sitik, kita ngasup, sitik bereken. Mungkin sidah ia enggo dekah sakit-sakitan, ekonomina pe lemah. Apa sih yang bisa kita lakukan sebagai hamba Tuhan? Jangan kita hanya berharap jemaat itu yang memberi kepada kita, tapi belajar juga kita sebagai hamba Tuhan, Belajar ka kita memberi kepada orang yang benar-benar membutuhkan bage. Sabap si gejapken kami selama melayani, mulai kin ndube dung kuliah tahun 2008 seh rasa genduari. Ketika memang kita menolong orang yang benar-benar membutuhkan, asa gegeh ras kengasupenta, asa ukur si lit i bas kita, lit saja kari cara Dibata ngulihkenca beratus kali lipat bage. Jadi, kata Dibata enda wari si sendah sungguh mengingatkan kita, jangan kita takut-takut untuk menolong orang lain. Terkhusus man banta hamba Tuhan, memang yang benar-benar kin siidah pe enggo tutus erdahin. Tapi, kai pe suanna mungkin gagal, sakit ka ia, anak sekolah ka kerina. Apa sih yang bisa kita lakukan? La ngasup kita secara materi, paling tidak dikunjungilah jemaat itu yang bergumul, paling tidak kita doakanlah. Paling tidak sieteh kai perbebenna. Jadi, enda situhuna jadi persinget kal man banta, ya. Man banta kemah Tuhan, kita selaku hamba Tuhanlah. Gelahna banci kita pe semakin memberikan hati kita untuk mediate man perpulungenta. E maka si peduaken jenda kai nge akapndu usaha si banci ibahan i bas runggunta kelasista, gelah banci ernanam man kalak si deban. Ya, jadi adina kita i jenda i bas runggunta Lampung Tengah enda, Ketika ada tetangga kita yang sakit, sekitar gereja, si sada RT ras gereja, labo kalak Kristen ya, pokokna si sada RT bas lingkungan gereja enda sakit ia, kita pe kunjungen. Adi ia opname, sipedalan ka nge, ertina diakoni, tanda kasih kita sibereken man bana. Adi kepaten pe ia berduka cita, kita tetap memberikan tanda duka cita i bas gereja nari berupa uang duka cita, bagelah. Ertina edandu enggo ernanam man jelma si deban. Ketika dia sakit, kita datang. Ketika dia berduka cita, kita datang. Ketika ia erpesta pe, lit kai acara-acara ibanna. La pe kita sada kiniteken iundangna kita, reh ka kita, labo manca kita reh. Tapi sibereken ka nge tanda sukacita kita man bana. Enda situhuna ernanam. Kenapa? Karena setelah selesai pesta e, ketika kita datang, langsung kataken, "Oh, ini dari GBKP," bage. Jadi, mari dage, mulai bas runggunta nari, maunya kehadiran kita itu berguna. Sabna, kami mulai ndube itempatken pe, i bas pelayanan kebetulan lalap lingkungan, tempat tinggal bukan orang Kristen si je si melala ya. Tapi puji Tuhan, bisa aman dan tentram, banci jadi keluarga kerina. Lingkungan ingan kami tading bage. Banci jadi keluarga kerina. Kenapa? Karena dia merasakan kehadiran gereja itu, kehadiran kita. Ula kari kita ka je pendeta, tetangga te kerinana mungkin ntah, kita ngenca je kari kalak Kristen. Kai pe la sidiateken bagelah, pokokna melayani saja. Mediate kalah kita man tetanggata. Mediate kalah kita, ula kari pe acara-acara RT, lo pernah kita reh me bage. Uga akapndu dingen banci ernanam kehadiran gereja i bas lingkungan sekitarta, tapi si igejapken kami i jenda pe kita, kalau ada duka cita, kita datang dari atas nama gereja, kita mbereken uang duka. Lit ka kalak si erpesta, enggo pribadilah, artina, sibereken ka nge, tanda sukacita kita man bana. Jadi, enda banci, contoh kecil lah. Mungkin i bas ernatal pe banci ka kita mbereken, mbagiken, aksi Natalta ka man sekitarta. Ula kari ndarami proposal ngenca rusur je pengkebetta me bage, tapi kita tidak mau kita berbagi kepada orang-orang yang membutuhkan, tidak mau berbagi kepada warga sekitar. Di warga sekitar enda la ngasup pe edahndu perlu ka nge siberekenlah artina. Lit tandana min Natal e man sekitar tepe. Lit tandana kita erpaskah, lit tandana kita ernatal. Ertina, ada kehadiran gereja di sana. Enda mulai bas runggun nari lah adi klasis kari, mungkin klasis ka kari si ngaturkenca. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata ndai jenda mejingkat erdahin guna nampati. Kai pe pendahinta, mejingkatlah kita. Selaku pegawai swasta, pegawai negeri, perjuma, mejingkatlah kita erdahin. Sebagai pandita pe, Ola kari melaun ka kita rusur reh, kita rusur man-timan. Ola kari si bayak e kan harus siperdiateken, si susah geluhna e lang. Elo mejingkat e, me bage. Ola rayo-ayo. Sabap adina mejingkat kita kerina man perpulungen e. Dibata idahna e, perpulungen itu pun nggak mungkin kita nggak diperhatikannya. Saya yakin itu. Jemaat itu pasti peduli kok sama kita. Karena kami sudah kami rasakan itu, berapa kali sudah pindah tempat pelayanan. Di mana pun Tuhan pelihara, di mana pun, kalau kita tutus mejingkat kita, lit kin ulihna bage. Maka, mejingkatlah kita. Si kurang mejingkat selama enda, erjingkatnalah kita. Si enggo mejingkat, pertahanken kinijingkatenta, janah adi banci naikken ka bage. Ola kari Sakit pe perpulungen e, mberatca siakap guna ngunjungi ia bage. Turang mindu sakit e, sikunjungi ka ku rumah sakit, kunjungi ka ku rumah. Puji Tuhan, adi kita ku jenda bage. Ue kunjungi pe ku rumah sakit, kunjungi ka ku rumah bage. Jadi, yang kami alami i bas runggunta enda Lampung Tengah, adi lit si sakit bage, ia langsung komunikasi, "Eh, pendeta, aku sakit, si anu sakit," bage. Kenapa? Karena kita langsung cepat tanggap begitu. Dan memang yang kita rasakan, jemaat itu pasti melihat itu. Adi malas-malasen kita, ula kari siakap jemaat e rusur kurang peduli man banta, kita kin pe malas nge bage. Jadi, enda contoh ya, karena di sini konteksnya Rasul Paulus di dalam pelayanan dia mejingkat. Maka jadilah kita serayan si mejingkat. Seri kerina pengidah perpulungen e bage. Ola mis sipikirken e me kerna duit, kerna upah bage. Pasti nanti ada selalu cara Tuhan. Adina manusia mere dahndu terbatas, tapi adi enggo Dibata kari si mere, tidak terbatas berkat yang diberikan kepada kita. Kekelengen ni Tuhan, ayat 33 ndai i jenda ikataken Paulus ya, "La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis." Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 33 enda ngingetkenca man banta, maka sebenarnya, Paulus enda menjadi teladan bagi semua hamba Allah. Jadi Paulus enda menjadi teladan kal man banta kerina hamba Tuhan. Paulus tidak pernah menginginkan atau mencari kekayaan dari kegiatannya mengabarkan Injil. Paulus tidak pernah menginginkan atau mencari kekayaan dari kegiatannya mengabarkan Injil. La kepe ia erbidaga kata Dibata, bage me ia yang mengharapkan serpi. Jadi jenda pe Paulus memiliki kesempatan yang besar untuk menjadi kaya. Sebenarnya Paulus ini memiliki kesempatan yang besar untuk menjadi kaya. Dia menjadi seorang rasul dengan pengaruh besar atas banyak orang percaya dan dapat melakukan mujizat-mujizat kesembuhan. Paulus enda banci ngelakuken mujizat kesembuhan. Me banci nggak nunda ia, asa kai si malem asa enda targetna. La e banna, la ilakoken Paulus e. Lagi pula orang Kristen mula-mula cenderung memberi uang dan harta milik kepada pimpinan gereja untuk dibagikan kepada mereka yang membutuhkannya. Jikalau Paulus menarik keuntungan dari karunia dan kedudukannya itu, ditambah dengan kedermawanan orang percaya, ia dapat hidup kaya raya. Hal ini tidak dilakukannya karena pimpinan Roh Kudus dan kasihnya terhadap Injil. Banci situhuna lit kesempaten paksa si e, Rasul Paulus ndarami kinibayaken arah pelayanenna, tapi la ilakokenna e. Kenapa? Karena dia dipimpin oleh Roh Kudus dan cintanya terhadap Injil. Ateta min arah Kata Dibata enda pe kembali menyadarkan kita sebagai hamba Tuhan. Ola ka min ateta ndarami kinibayaken bas pelayanan e me bage sentabi kal kami. Sabap kami pe hamba Tuhan, tapi ate kami min, mari kita kembali murnikan pelayanan kita. Erpengarapen kami maka la lit kita hamba Tuhan si ndarami kinibayaken bas pelayanan enda. Adi lit kin berubahlah. Sabap engkai, adina uang yang kita dapatkan bukan dari jerih payah kita, lit ka kari paksana banci rempet bene alu la sisangka-sangka. Tapi yang kita peroleh dengan jerih payah kita, percaya kita sedikit pun itu akan diberkati oleh Tuhan. E maka adi lit talentata, erdahin kita. Lit pemetehta, sidahiken e alu tutus, si penting mejingkat. Kalak si mejingkat lit ulihna, ola kita malas-malasen. Adi mejingkat kita, ibereken man banta, ibereken perpulungen, oke, nggak apa-apa. Ola kari kurang mbue lalap siakap ibereken, kita pe malas me bage mejingkat kita. Wajar dong kalau kita mejingkat dikasih, tapi ola min perayakenta yang nomor satu adalah uang. Tapi pelayanan itu yang paling utama. Adi enggo mejile pelayanenta, nyusul nge kari kai pe kerina ibereken Tuhan. Ola miskin langsung ku materi si pikirken, malas kita melayani. Jadi, enda i bas ayat 33 enda, Paulus sudah memberikan contoh kepada kita sebagai hamba-hamba Tuhan. I ja, kalaupun dia memiliki kesempatan untuk menjadi kaya waktu itu lewat mujizat-mujizat yang bisa dia lakukan, tapi dia tidak melakukannya. Ertina, adi lit kin talenta ibereken Tuhan man banta, ya, banci ise pe silayani, tapi ola ka kari enggo ka siban ka tarif, notoken sa enda-enda sekian, notoken sa enda-enda sekian. Ya enggak lah, kan gitu. Ertina, ola min e perayakenta. Sebabna, i bas kita melayani enda adi silakoken alu tutus ras mejingkat, Lit saja kari cara Dibata guna nampati ras mperdiateken kita. Lit kari cara Dibata ngulihken kerina pengorbanenta. E maka ola kal berharap man manusia, tapi berharaplah kepada Tuhan. Rasul Paulus sudah memberikan contoh kepada kita. I jenda me bage, ayat 34 nina, "Kam pe tehndu nge maka tanku enda ngerdahin guna keperlunku ras teman-temanku." Kita masih sehat, masih muda. Bekerjalah, ola malas-malasen. Kai pe pendahinta, ku juma pe tutusi sebagai perjuma. Perbidaga tutusi sebagai perbidaga. Sebagai apapun itu, di mana pun kita bekerja. Mari dage tutus kita ndahiken dahinta. Bertanggung jawablah kita i bas ndahiken dahinta, ola asal enggo saja. Ola meros kita i bas ndahiken dahinta. Ayat 35. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Adi enggo ibereken Tuhan rejeki man banta, ibereken Tuhan man banta ada kelebihan, mari dage enda sipergunaken untuk nampati kalak si membutuhkan. Jangan menjadi sombong. Lo kari bayak kita. Kita sombong, kita punya talenta, kita sombong. Nggak boleh. Tapi apapun yang kita miliki, baik karunia yang sudah Tuhan berikan, baik harta kekayaan, baik jabatan yang Tuhan berikan, jadikanlah itu membantu orang-orang yang membutuhkan. E maka jenda, i bas penutup si kena, ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Belajarlah kita memberi, ya. Ola kari ngalo ateta lalap. Ola kari pelit kita. Bagi tokeh pintil nina kin kalak Karo. Artina, kuan-kuan bagi tokeh pintil nina, adi enggo masuk lan mecindaran. Kita ula bage, enggo ibereken rejeki man banta, belajar juga kita nampati kalak si musil, nampati kalak si membutuhken. Sebab sangapen kap kita mere asangken kita ngalo. Karena ketika kita memberi kepada orang lain, meriah kal ukurta. Secara psikologi pe, kalau kita memberi rusur, meriah ukurta, kita sukacita. Tapi adi ngalo saja kita lalap dahndu. Kalau kita orang yang sadar, orang yang berpikir, adi ngalo saja ngenca. Ih, kuakap mela min kita adi ngalo ngenca la pernah kita mere me bage. E maka, ersentabi kal kami, adi lit kata-kata kami si la berkenan, i bas kami nehken Kata Dibata enda, sentabi kami. Tapi ateta min, i bas kita er-PJJ minggu enda, banci min kita semakin memurnikan panggilan pelayanan kita. Belajarlah kita menjadi Rasul Paulus yang baru, ertina, tutus i bas ndahiken dahin Tuhan, mejingkat kita. Sebab adi mejingkat kita, pasti lit si dat ulihna. Tuhan itu tidak akan membiarkan kita di dalam kekurangan kita. Tuhan itu tidak mungkin mengabaikan kita. Bahkan Tuhan itu pasti akan selalu memperhatikan kita lewat orang-orang sekeliling kita. Siapa pun bisa Tuhan utus, siapa pun bisa Tuhan gerakkan hatinya untuk memperdulikan kita. E maka kekelengen ni Tuhan, arah PJJ enda isingetken kami man banta, mari dage kita mejingkat ndahiken dahinta. Kai pe dahinta enda, mejingkat kita ndahikenca. Janah i bas kinijingkatenta enda tentu lit kari ulihna sialoken kita. I bas ulih sialoken kita enda, bahan dage e guna banci nampati jelma si deban. Amin.